Guys, tua hi Tuibong ka lhung hon tan, tuni chu ka lukhuh ka sop be na hi, hengki ka de a kan kikah le na. Kihoi sa man pon sa ji. Tui jong ina pat kan kichoi hon he. Numei hon ne deu hin na saving ji dan dan he. Tui cho lo de tia ina pat in pu pi jong ji. Nu ngailut jal a na 100 ape. Kilo, kilo. Oh. Hello guys, welcome back. Ga bol kit uvin, avel in tuni kho in ikimuto kit thei tauvin na. Tuni kho phat na hi keini nong video khat kan sem kit hon ding hin tin. Ipi le tuni jong hi Tuibong langa ka vale hon na vlog kan sem got hon hin tin. Ipi jong le viewers hon nei ngailu uvin keini jong hi YouTube lang pang hi gel bangin chi te hi jong le Facebook lang pang in jong nei ngailu uvin 11K followers chan ho nei puilhung tauvin na. Facebook a YouTube hi seikham hilou vanga hi ka ga khoi kop le le hon hi in chule kipa um tah in Facebook lang pang jong hi atam lou vangin na. Payment ho mu thei jin ka um hon tan na. Ka jinu jong ha pan na jal hi in ama lim jong ka ha man mama jeng in na. Khatvei le ama lim ka post, khatvei le kei lim, khatvei le keini lim ta hi. Ama jong pan ha la hin na. Ama jong Facebook account chu nei thouvin hinla ama hi amin min a ka koi hon hi in kei a hi hile. Ka kikop hon ti le tan tin personal in na mang jong leng tuni kho a hi Facebook account jong hi ka kikop hon tabang hi tan na ken ka khoi vanga hi, ka min hon vang ho kopel hilou vanga kei min chang ka koi hi in na. Chule tu masang jep ma video masa a viewers ho kan prank e ka ti a video ka jinu ajam tai kan ti ho jong chu comment ngeilou tah tah jong atam jo vang chu comment pha ka mu nan na jong le comment ngeilou tah tah themkhat ka mu in, ipi jong le chong chu eiho lah a hi ka ga mudoh lah hi video hi thil phachom behseh hi sem le koima hin i ve nom hi ven na, ka mudoh lah hi thuduh thudah lou, mi kikhenna, mi thina manna ti ho bou hi i vet nom dan khat uvin um in jeh na video sem khat akihi jeh na hi khatvei le vlog them kin sem a, khatvei le toh to gom a video kin sem a, hita chu kin bol ji hin na, na hethem ji uvin lang. Masanga, tu masang jep ma video ka jinu jam tai tia prank kan bol long chu kah la thu phalou sei jong um in ipi jong le ngailutna jal a hin tilkhou be a comment nong mi tampi thu pha sei jong nung um kit uvin ipi chu le comment hin bol jouse ho chungin kipa thu ka ga sei jin na. Hi aban nong kei oi ni jong kiham bol kit hon ing ka ting. Tabang ho chu na deilou jong leu bol kit da te in na prank ho vang hi keini a kona hi ka bol nom behseh ji lou hin, jong le khatvei vei le keiho dinga contents in mun a sem pa free e jeng in tua jong hi vlog ga sem ding ga vadoh ding le 100 200 hi kipai hin kigen thei vanga hi na. Tuni kho a hi ka che hon na hi de hi le Tuibong a me them jong la ding um in chule Facebook ho jong vangphat na payment ho kimu le kipa jal a ka jinu jong hi neh thei ga nehpi ding, restaurant neo khat hi jong le na, fried rice ham chow ham khat ama du khat ga nehpi ding ti ngaito na hi Tuibong langa ka che got hon hin tin ipi jong le ka kipa anin kan sei sao jep tan mo video starting a chu masanga previous video pa jong chu neo khat sei chetna le hailou themkhat hil chetna jong kan nei tha pai pai hin tin na chule Facebook in nong hin koi ing ka ting screen a i follow nailou hon in follow vin lang, YouTube ma jong subscribe bol nailou hon jong hin bol diuvin ti ma le ngehna aga kinei uve ipi hi le tu in vlog chu na pan u tin na lang Tuibong lang in na kimuto tau to. Guys, tua hi Tuibong ka lhung hon tan, tuni chu ka lukhuh ka sop be na hi hengki ka de a kan kikah le na. Kihoi sa man pon sa ji behseh na i lu i kan lou le ul tam ji to na, boi ji val chilai a hi. Hepa hi, keng ko khui pa hi na. Sandal khat ka ga khui sa hi. Sandal khat min eipe a na, chu ka ga kisem phat sa hi na. Lai hin, hin khui sa anin ka ting sandal hi, kan khui sa jo an ting le thil ne ana 100 200 man cha jong le thil ne a ka jinu kan khui le hin na. Jong se na vet kit u hi, ipi le, ka sandal ka khui sa nong ga veu to. Tuibong traffic ngai ko man tai. Ya, ya, hi sandal ka ga khui sa hi. Ka doctor pa ve eipe a. Kisem phat nei tia ka dei mama in, i sel a na ma no te. A lou na thei chan a khu yo na pa. A te chan. koi tauvin, Kengkok koi, center koi jong um sause uvin na. Chulanga kho um uvin, kanung langa jong um uvin. Tuibong, Lamka jong thil jouse kim tabang ahitai a. Kajinu kei nga hin. Chulai a um, chulanga um tam mong mong e, Kengkok koi ho. Tia kaga khoisa hin na kei center. Kum hon hi lai, traffic na. Traffic kom chet ahi ange, Tuibong traffic kom chet ahi na. Alright guys, tuhin chulai hin kalah tou hon in Tuibong traffic kom a na, restaurant neo khat in kaga lut hon in. Chulai a hi, menu ho jong um in na. Chulai kajinu lhen a lhen le chicken biryani ahin kilhen doh in. Chicken ni ahin den, tua hi kaga semsah hon a, kanga hon lai ta hi o. Koima sol kho lou a hotel long kal kap de. Anei vang hi mi le kilom pon jong la nai lam lam a na. Lut kha lou lou na, kalut jing hon hin. Restaurant thupi tah tah ho kache jing hon koi a keini chu sanga, lampang dunga na mi, bol ho koma kache jing hon hin. Iti a genthei sum neilou dunga chu chu a lut jong le na. Akhop sen in kajinun, menu ave in, banana soup, banana ipi pi ham, don ding ho jong um sausau in na. Chu jong kan don hon den tin na. Hile, ahung lhun teng na kimuto kit tau te ha. Paratha. Jinu hin ipi pi avet tam. Order jou ta a chom chom ko ko ye ta. Kom na hotel hi a fresh ve pon na. Kei ka video, ka phone hi selfie lang hi neo khat hoimo jep ta chu camera hi. Back lang hi hoi in selfie lang avat jep tai o. Tua hi, iti ham banana shake kiti a. Chulai khat kaga order hon hung lhung tai o. Tua hi, biryani kanga hon lai ta hin. Kan don kop kop hon ding, kan neh kop kop hon ding tin o. Jinun du ken kadu be. Sa. Hung lhung tai o, chicken biryani. Chu. Katou non e sa. Sao behseh na. Katou non e sang behseh na, a table toh katou lou chu. Kidoh ve vu jeng chu na hi. Thil neh hon hi vet hah de ta le. Khat kidoh hon den tin na. Tui jong ina pat kan kichoi hon e. Numei hon neh diu hin na saving ji dan dan e. Tui cho lou dia tia ina pat in pohpi jong ji. Khatvei tin kan ne chai hon tai o. Chicken biryani chu. Tua hi kholanga na kimuto kit diu tai. Tuchun kan ne chai hon in chicken biryani na chulai ni bung ahi. Sum pi le ka boi dan kit man ta. la he, sum kat pe jou an tin. Bazar a malcha jong la dam in na, kan la jou an le, ka che han de tai. Ame hano. Jinu ngailut jal a na 100 ape. Kilo, kilo. Oh. Pai, pai, ano. No, ya no mong. Zol zap. Oh. Lam bol tu. Oh, ano, ano. Lam bol. Oh, kipa me, oh. Oh. Kipa me laiya, Zolzam a pat, nu le pa hin, ka video hon na vet jeh a, ka jinu, achadon na dinga 100 ape ahin na. Kei la kipa min, tabang a mi ngailut kichan na jal hen. Ten, ei jong la na pa khat ve. La pe kit no ning, oh, kimu to to jo ta. Kipa me, kipa me. La pa jong hi. Thil khat gal la pe ani ma. La hi malcha gop ka ga vet non hi. Tua choi khu 100 hi la kilo min na lai Tuibong bazar a hi. Malcha gop ka ga vet non hi. Lai veng ho hin ei mu chim ta veng. Lan malcha gop ga la ning ka ting. No, sum koi um lou atan. So, hanin. Hoilang, lang pai. Thil kong pai, hoilang chu na. Thil kong la ani me dina. Na. Aphat phat an na he. Lai hi beloi ka ga la kin ham hen na. Tua hi me them kan la hon ding in lang kong chi han de hen na. Ti 30, 30 dan he. Ni 50 na phalam ti bou chu. Ni 50 na. Um na ong 50. Sum dang um dinam ti chu le no 500 koi hon ai ga le yang ona. Chu bou chu ka pu an ta chu. Wa beloi ga la hon he beloi ha pi ha. Kei ti sei ha thei hi ti. Nei doi doi na pi ni nei. Ole le, oh. Ole, ole, kipa me. Oh. Tui um e ve ta. Tua chu guys, ka sam jong kang val ta, ka jinun sam gom lou khat eiga la pi na. Chule kipa um tah in, ka loinu ngailut jal in, nupa ni in nong 100 ape in na. Tabang hoi jin video ho hung kisem phat chu ni mi ngailut hung kichan na ji ho na. Ngailut jal in, tuni chu ka va le non in viewers ho khat in, viewers ho nupa ni in na. 100 nong eipe hon in, eipe le tuni ko, Facebook payment ho ga kimul kipa jal a, ka jinu chu ka ga treat ahi in na. Video kan sem hon, chan choi tan tin, tuni ko a dia video hin bol u, biryani ho kan ne hon ne hen lang, ka chi le ka va le hon na. Video chomcha kan sem hon, chan chan hei sa tau te, na bon cha vin mangpha.